Nos ta sumamente contento di por ricibi eigenlijk un synopsis di Arbowet cu gobierno tin den mesa di basta aña caba y ami por ricibi un nota for di minister di Labor, unda cu nan ta duna un full samenvatting di e rapport aki. Anto unda cu nos por nos seguramente di comision di Bijzondere Commissie Werkveiligheid en Staten. E ta un comision cu nos a inicia desde aña 2012. Anto un di metanan di e comision aki ta pa bin logra pa Aruba por tin su Arbowet. E Arbowet ta hopi importante pa tur trahador y tambe pa gobierno ta hopi importante pasobra bo ta make sure cu bo trahadornan ta traha den un ambiente unda cu ta promote nan trabou, unda cu bo ta preveni pa accidentenan pasa, unda bo ta aplica tur e leynan di veiligheidsverordening, anto cu bo ta reduci asina e cantidad di accidente cu bo tin. Oficial na presidente di Comision Werkveiligheid di Parlamento, señor Donny Rasmijn, cu pa un par di aña caba ta cargando e proceso di un Arbowet pa Aruba. Mi mester bisa, durante mi bishita recien na Hulanda, nos a yega na un acuerdo cu Arbo Unie pa apoya nos den e proceso aki. E no ta un proceso di un dia pa otro cu ta bay implementa un ley pa proteccion y seguridad di trabou pa trahador aki na Aruba. E un proceso, mi mester menciona tambe cu e ta un proceso integral, na unda cu ta bay rekeri interdepartamentalmente cooperacion entre diferente departamento. Den nota cu awor a presenta na mi persona pa señor Bart Staal, cu awor a apunta pa minister di Labor anterior, señor Otmar Oduber, pa e trekker di Arbowet, Arbo Project pa Aruba, a presenta un nota inicial cerca mi persona ayera y mi mester bisa cu e ta pas naturalmente den vision di gabinete aki, na unda cu nos kier mira mas productividad na pia di trabou. Na momento cu bo stimula mas productividad, un trahador mester sinti sigur, mester sinti protegi.